Annaggia, vi siete impazziti tutti Tutti i marti Sti cazzo, dei barbari E vammori Ammazzato Ce l'abbiamo fatta Ora, potenzia, no, potenzia e abilità Ehm, guadagno Yep, ce l'ho per prendere Salute, yes Certo, uh, ce l'ho anche per prendere Wow, quanta vita ho adesso Un fottio Va bene, papà, non sto arrivando Hanno ucciso la signora Lina, papà Sì, lo so che devo premere questo per potenziarmi Grazie mille per la... Ok Cosa ho fatto fino adesso, scusa Comunque, questo non posso potenziarlo Non lo guadagno neanche Però posso... Uh Potrei potenziare questo Piopidum Piopidum per tutti Questa era tristissima Allora, nuova cartolina E andiamo a vedere Che diavolo c'è qui Che cazzarola sto fa Ok Ehi Ciao Ma che ucciderete tutti Ma stai buono Ma non rompere I maroni Dio Oh no Che faccia che ho fatto Oh No, i miei tanti nuovi Il mio fergato Oh cazzo, eccolo che arriva Ehi Devi Smettela Le rompe i coglioni Ma stai buono Due Oh Tre Uno Due Che fai Eh Che fai Eh Che fai Forza Forza No Oh no Forza Dai Che è sta Mogheria Uh Sorpresa No No Eh sì Questo è Roma Cani Davvero Sul sedio Non stiamo nel milanese No Ragazzi Siamo sbagliati in città Torniamo indietro Oh Immaginate Dio Caccia Abbiamo attaccato la città sbagliata Oh Scusate Potevamo Troppo tardi Merde Ah Eh State Buoni Mamma mia Quanto Scassate La minghia Eh Oh Bello Ho Toppato Tutti i tasti Ma è stato Fantastico Uguale Ah Cazzo Ok Forza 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 Uno Due Ridammi la spada Che ce le va ammazzata Amico tuo Via il braccino Via il collettino E vai via Proprio Totalmente Ok Ok Fratello Ok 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 Avete Scassato Posso farlo a tre Oh mio dio Se si può fare a tre Venite Uno Due Con quale Non c'ha Lanza Ah io Urlate Allora Se siamo capiti Senti Bombò Eh Non ci abbiamo Ah è vero Lui Uno Due Le chi Leonzius Che cazzo È mo Leonzius Oh È il padre Giusto Merda Sto pure A stirare Le zampe Fermi tutti Potenzialità Abilità Stiamo per morire Malissimo Tipo qui Ah Guadagno Furia Mettiamo questo E questo Ok Fatto Andiamo Ok Andiamo a aiutare Leonzius Oh Catroia Lo sapevo Eh io Lo sapevo Eh io Devo Devo Bevere Eh Io L'ho Previsto L'avevo Previsto Ma è in gladio Quello Maledetti Maledetti Barbari Assassini Farò ciò Che chiedete Padre Verserò Il nuovo Sangue Salverò Roma Ok Sono il Comandante Pitegno Ma Sti cazzi Sti cazzi Sti cazzi Comunque Quindi Sei il Sangue Che Brami Ti prometto Che con me Ne troverai In abbondanza Ok Allora in questo Caso Cambia tutto Ciao Pitegno Sì Sì Benvenuto Nella Quattordicesima Yes Mete magno Mete magno A tutti Barbari Del cazzo Mitelli Ha completato Il mio Addestramento Mantenendo La sua promessa Finalmente Potrò Reclamare Il mio Debito Di sangue L'isola Di Britannia Quel Fetido Cubo Ai confini Dell'impero Padre Di quelle Caronne Che Hanno Massacrato La mia Famiglia E Fomentato La Rivellione Sfociata Nelle strade Di Roma Il mio Ufficio Nella Quattordicesima Ci ha condotti A queste Isole Domando Questa Insurrezione Guardia De Merda Volemo I numeri Dietro I caschi Questo Questa Questa Per Per Pochi Eh Ok Ma Ne Eravamo Sordati L'ultima Porta Non Marinai Improvvisamente Aia Yeeey Non ci stanno Tecnicamente è realistico Quindi non ci dovrebbero essere Mostri marini però c'è stata una fatina Quindi non ne ho idea Niente Kragen Vero? Io odio l'acqua Wow Oh Niente Kragen No no niente Kragen Rimani realistico Per quanto possibile ciccio Aiuto Qualcuno mi può hissare a bordo Schettino Salga a bordo Cazzo Eeeh Raggiungi la riva Eeeh Fatto Ok Scusa Ma tranquillo Sto morendo Eeeh Potrebbe sti Potrebbe Blizzly Come cazzo Potreste anche darmi una mano Domani magari Ciao ciccio